Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tāna i faʻafānaʻo ia tātou, tā tātou e hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻō ʻāmui, haʻamāuruuru faʻahou i te Atua, nō teie aho tāna noa i faʻaherehere i roto ia tātou, e te tino maitaʻi, e teie taime tā tātou e fānaʻo nō te hiʻoraʻa mai i te tahi parau tautururaʻa ia tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, arataʻihia rā tō tātou manaʻo i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa, rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou ia hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou i tō tātou tāvini noho, ʻia ora na noho i tō tātou fārereiraʻa. Tae noa atu i tō ʻoutou tāvini rauti mai tā tātou faʻanahoraʻa, e tae noa atu i Taufiti rāua Tioti rāua i muri mai i tā tātou mau pitopito, tē hinaʻaro nei nā niʻa hoʻi tō mātou ʻō ʻāmui e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĪrava au roa nāʻu teie, te taime ʻa ʻoutou ai ʻo Ieremia i roto i te pene 4, tē parau ra Ieremia ē, e aroha ʻāpī tō te Atua i te mau poʻipoʻi atoʻa. Mai te peu ʻua fānaʻo tātou i teie mahana, i te tiʻaraʻa mai, mai roto mai i tō tātou mau taʻotoraʻa, nō te aroha o te Atua tōna auraʻa, te ʻohipa i maʻiri i muri, ʻua oti ia tōna parau, tei mua ia tātou i teie mahana, maitaʻi faʻahou ā tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou i teie nei taime, e hau roa atu, e te faʻaineineraʻa ia tātou nō te tomoraʻa i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, e faʻatomoraʻa ia tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, mai tā tātou i tuatāpapa na te taeaʻe noho, ʻoia hoʻi te parau te faufaʻaraʻa o te tāpati, e teie ia tau hora riʻi noa i mua ia tātou, tomo atu e tātou i roto i terā mahana o tā te Pīpīria ē te tāpati a te Atua, e reira tātou e nehenehe e haʻamori ai i te Atua i roto i tōna maitaʻi rahi. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi-maitaʻi-hia tō ʻoutou manaʻo, ʻaore rā, tā ʻoutou mau uiraʻa, nō te paturaʻa ia i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, ʻoutou i roto i te mau motu, ʻoutou e tauʻehia atu i teie parau. ʻIa ora na tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa, i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, arataʻi tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nā roto i te tahi reo pure, nā tō tātou ia tāvini noho e arataʻi mai i tā tātou pure i teie poʻipoʻi. Pure tātou i te Atua, tō mātou Fatu, tō mātou Metua maitaʻi i te ao ra. Tē haʻamāuruuru faʻahou atu nei mātou ia ʻoe, nō te fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa ia mātou i teie hora poʻipoʻi nei. ʻIa nehenehe mātou e haʻafātata faʻahou i te puna o tā ʻoe parau. E ʻia riro ʻoe ei arataʻi i tō mātou manaʻo, e tō mātou mau haereʻa i roto i tā ʻoe parau. ʻIa nehenehe mātou e māramarama i te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra e parau ia mātou i teie poʻipoʻi. Mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo nei i te perofeta Hapatuta. E parau tā ʻoe e hinaʻaro e faʻaʻite i te mau nūnaʻa atoʻa. E parau tā ʻoe e hinaʻaro e faʻaʻite i te mau ʻōpū atoʻa. Nō reira tō mātou Atua, ʻua hinaʻaro mātou ʻia faʻatiʻa ʻoe i te parau tā te perofeta Hapatuta i parau. ʻIa riro teie mahana, e mahana parauraʻa i tō ʻoe parau. E mahana atoʻa teie e nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē tē ʻoʻoti poto nei ʻoe i te tau, e ʻua fātata ʻo Ietu i te hoʻi mai. Nō reira tō mātou Atua, ʻia parahi vārua mai ʻoe i roto i teie faʻanahoraʻa nō te haʻapurororaʻa i te reo o te ʻevaneria. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fāriʻi i te reira, ʻeiaha e parau nā te taʻata, e parau rā nō ʻō mai ia ʻoe ra. Hōroʻa mai te vārua faʻatura nō mātou i tā ʻoe parau, e ʻia amohia tā ʻoe parau i niʻa i te mau mea atoʻa. Mai tā ʻoe parau ra, ʻia hōpoihia te tamaiti a te taʻata nei i niʻa, e ʻumehia mai te mau taʻata atoʻa ia ʻoe ra. Nō reira tō mātou Fatu, hōroʻa mai ia mātou e tāmā i tō mātou mau ʻino. Tē ani atu nei mātou i teie pure, nā roto i te iʻoa tura, te iʻoa moʻa o tā ʻoe Tamaiti here ʻo Ietu. E te māraʻa o tā mātou hara e pure atu ai mātou ia ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō tō tātou pure. Nō reira te taeaʻe noho tātou e faʻaroʻo mai nei, hōʻē review rā nō tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tumu, tā te Pīpīria e haʻapiʻi na ʻo tā tātou e tuatāpapa mai i au te hinaʻaro o te Atua, ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau, te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua, te Pīpīria, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau o te faʻaoraraʻahia te taʻata maoti i te aroha o te Atua i roto i tāna Tamaiti, tō tātou taʻa-ʻē-raʻa i te Atua tā te hara i faʻatupu, te parau ia tā Pauro i pāpaʻi, ʻāreʻa te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. Maoti rā ʻo Ietu i haere mai, fānaʻo faʻahou ai tātou i te maitaʻi rahi, ʻoia hoʻi te ora i roto i tō tātou Fatu. ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Inanahi nei, te tāvini noho, ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau nō te ture ʻahuru ʻaore, te ture morare, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau o te faufaʻaraʻa o te tāpati, e te poʻipoʻi e faʻahope ia tāua te parau o te haʻapiʻiraʻa tumu i niʻa i te parau nō te ea. Teie nei, e aha te tahi manaʻo review-raʻa, te taeaʻe Noho, i roto i te mau parau rarahi o tā tāua i arataʻi mai i au i te mana o te Vārua Maitaʻi, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te taeaʻe Noho. I au i te manaʻo tumu, te haʻapiʻiraʻa tāpati nō inanahi nei, e tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te nātura o te Atua, te huru o te Atua, e hau atu ā, te ʻiteraʻa tātou ē, ʻo vai rā te Atua tā tātou e haʻamori nei, e ʻo vai te Atua tā tātou e tiʻaturi nei. E ui parau ai te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Taratia i te pene 3 ʻīrava 24 ē, e riro atu ra te ture ʻei ʻorometua. ʻOrometua e arataʻi ia tātou i te Metia ra, e faʻatiʻahia tātou i te faʻaroʻo. E i hoʻi mai ai nei te parau o te mahana tāpati, te parau o te mahana tāpati, te parau nō te taime, e tē ʻite ra tātou ē, te mau hora teie o te tau mure ʻore, ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻanaho i te taʻata i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa. Mai tā te ariʻi Toromona i parau i te puta o Tohereta ē, ʻua faʻanahonaho te Atua i te mau mea atoʻa, e ʻua tuʻu ʻoia i te manaʻo o te tau mure ʻore i roto i te ʻāʻau o te taʻata. E ʻia tae anaʻe i te hopeʻa hepetoma, mai te mea ra ē, tē tuʻu mai ra te Atua i te manaʻo o te tau mure ʻore, nā roto i te mahana tāpati. Te faʻanahoraʻa ia tātou i te mau mea o te raʻi, nā mua aʻe tātou e tomo faʻahou i roto i te hōʻē hepetoma ʻāpī. Māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo, e tā tātou e parau iho nei, ʻo tā ʻoe haʻapāpū atoʻa ra, te ture o te huru terā o te Atua, e tē haʻapāpū ra tātou, i au i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te Pīpīria, ʻaita te ture i faʻaʻorehia, terā ture mōrare, mai tā te tahi e parau ra ʻua pātitihia te reira ture i niʻa iho i te tātauro, ʻaita roa atu ia. Nō terā rā manaʻo ē, mai tā tāua e parau te ture tā Mōte i arataʻi mai, te reira te ture i faʻaʻorehia e Ietu, te ture mōrare ra, ʻo te huru te reira o te Atua, eʻita tātou e nehenehe e parau ē, ʻua oti atoʻa ia te parau o te faufaʻaraʻa o te ture, tei raro aʻe tātou i te aroha o te Atua, parau mau, tei raro aʻe tātou i te aroha o te Atua, eʻita rā tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te ture, nō te mea te ture o te Atua iho te reira, e te aroha o te Atua atoʻa te reira, e haere ʻāpitipiti rāua i roto i tō tātou tupuraʻa i roto i te Metia, e mea faufaʻa te ture, mai tā ʻoe hoʻi i faʻahaʻamanaʻo nei ia tātou ē, i au i te arataʻiraʻa tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Taratia i te pene 3, ʻoia hoʻi ʻua riro na te ture ʻei ʻorometua, e arataʻi ia tātou i roto i te ture o Ietu Metia, i roto i te aroha o Ietu Metia, e maoti te reira maitaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, mai i hōroʻa mai ai te Atua i te fānaʻo nō tātou, i te parau nō te maitaʻi rahi o tāna i faʻaherehere nō tātou, ʻia tae i taua mahana ra. Nō reira, māuruuru maitaʻi, e taui ihora noa, mai tā tāua hoʻi e parau na, e tomo ai tātou i roto i terā mahana tāpati, tē māuruuru roa i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, te mahana tāpati, tē ora ra, tē ora tātou i roto i te tau mure ʻore, e te reira mahana, eʻita tātou e haʻapaʻo noa i ʻō nei, e haere roa te reira mahana i roto i te raʻi, nō te mea, i reira te haʻamoriraʻa mātāmua i ʻitehia i te parau o te mahana tāpati, tae mai i roto i tō tātou ao, tāmau noa te reira parau, e tae noa atu te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu. Nō reira te taeaʻe Noho, ʻua parau na tāua i roto i te Taniera i te pene 7, te ʻīrava 25, 24, 25, teie nei teni, haere mai ʻoia e ruri ʻē i te taime, e te ture, e tē taʻa ra ia tātou, tē haʻapāpū ra Ioane 1 i te pene 3, ʻo tē ʻōfati noa te hōʻē ture, ʻua haʻapāpū roa ia. Nō reira, mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama, e te ture, i roto i te ture 10 ʻaore i haʻapaehia, te mahana tāpati i parau ai te Atua i niʻa iho ia Mōte, i niʻa iho i teie mouʻa iti nei, haʻamanaʻo i te mahana tāpati. Tōna auraʻa, i vai na te tāpati i roto i te taime nā mua i te hara, ʻa ō mai ai. Nō reira te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e pūʻoi mai i roto i teie parau? I roto i te Roma i te pene 13 i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, e ʻore roa te aroha e hāmani ʻino i te taʻata tupu, tē au maori ra rā te aroha i te ture. Nā teie parau e faʻahaʻamanaʻo mai nei tātou i teie poʻipoʻi ē, te aroha o te Atua e tāna ture, ʻua tūʻati noa rāua. E ʻaita hōʻē huru ʻē ra i roto ia rāua. Teie nei hoʻi mai tātou nei te parau o te mahana tāpati, tē parau ra Pauro ē, e rohi ia i te faʻaō i taua faʻaea ra. ʻIa parau anaʻe e rohi ia i te faʻaō, tē vai ra i te tahi mau taime, nehenehe e ō, nehenehe atoʻa ra i te ō. Nō te aha, nō te mea, tē haʻapāpū ra te tahi mau feiā tuatāpapa o te Pīpīria ē, ʻia tae anaʻe i te taime e tomo ai i te tāpati mai te mea ra, e pereʻoʻo auahi tō Eria terā e tae mai ra. E ʻua ʻite tātou ē, te taime tē paraparau noa ra ʻo Eria rāua ʻo Eriteia, tē tae mai nei te pereʻoʻo. Mā te ʻore e uiui i te manaʻo, e rave atu ra Eria, tāhiti oraora ʻia horo i niʻa i te raʻi. E mai te mea ra te reira atoʻa te huru o te hiʻoraʻa e au tātou e māramarama, ʻia tae anaʻe mai te ono o te mahana e tomo ai i te tāpati. ʻIa nehenehe atoʻa te mau Eria i te anotau hopeʻa ineine atoʻa. Nō te mea e tae atoʻa mai te hora o te tau mure ʻore, te hora o te tāpati, ʻIa tae anaʻe mai ʻōna, mai te mea ra e pereʻoʻo auahi atoʻa teie nō Eria, tē amo ra i te taʻata i roto i te hora o te raʻi. ʻIa nehenehe rātou e mātaʻitaʻi i te mau mea tā te Atua e faʻaineine. Nō te mea ʻia hope anaʻe tāpati, hōʻē ïa mahana tē tūraʻi faʻahou ia tātou, ʻia ora i te maitaʻi o te Atua i roto i terā hepetoma e tīaʻi mai ra ia tātou. E nō te reira te Pīpīria e parau ai ē, mai te tahi marama ʻāpī, tae atu i te tahi marama, mai te tahi tāpati, tae atu i te tahi tāpati. Tō terā ïa tōna auraʻa, te mau taʻata e mātaro nei te haʻafoʻofoʻa i te hora o te tau mure ʻore i te fenua nei. Mau taʻata te reira tei piʻihia i roto i te ʻōroʻa o te raʻi. ʻIa nehenehe rātou ʻia ora atoʻa i te reira fānaʻo i niʻa i te raʻi atoʻa. Terā, tā tātou ïa manaʻo i ʻāparau mai inanahi nei, tei fānaʻo e faʻahouhia i roto i te tahi mau manaʻo ʻāpī, e hoʻi mai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa tumu parau, parau paʻi ia tātou e hopeʻa, nō te pūʻohuraʻa i teie mau manaʻo, ʻoia hoʻi, hoʻi mai tāua i roto i te Ioane 3, Ioane 3. Mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria i ʻoutou ra, rave mai tā ʻoutou parau, te parau a te Atua, taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra i roto i te Ioane 3, ʻīrava 2. E taua, e taʻu here, e taʻu here, tē hinaʻaro nei au ʻia maitaʻi ʻoe i te mau mea atoʻa ra, e ʻia ora tō tino mai tō vārua e ora ana. Teie nei, teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e hiʻo mai ia tātou te parau nō te ea, parau paʻi nō te tino maitaʻi, e tā tāua ïa tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, nō reira te taeaʻe Noho, tē parau ra Ioane, tē hinaʻaro te Atua ʻia maitaʻi tātou i tō tātou oraraʻa pae tino, mai te oraraʻa pae vārua atoʻa. E aha te reira manaʻo tā ʻoe e nehenehe e tātara mai ia tātou i au i te manaʻo tā Ioane e faʻahiti ra, e aha te piʻiraʻa tā te Atua ia tātou i teie mahana? E, ʻoia mau. ʻIa hiʻo na tātou i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Ioane i ʻō nei, tē vai ra te manaʻo e haʻafaufaʻa ra i te parau nō te tino, e te parau nō te vārua. I roto i teie nā manaʻo e piti, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te hōʻē i roto i nā manaʻo e piti haʻafaufaʻa-ʻore-hia ra. I te mea ra i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei, tē vai nei terā manaʻo ē, te tauʻa-ʻore-raʻa, e te parauraʻa, e te vārua noa ʻia ora aʻe. ʻEiaha rā te tino. ʻEiaha rā te tino. E nehenehe atoʻa te tino e haʻaparuparu i roto i tā tātou tāviniraʻa i te pae vārua. E mai te peu e maʻihia tātou ra, e fifi ia tātou i roto i te tāviniraʻa, te taeaʻe Noho. Te reira atoʻa paha, te reira manaʻo, ā? Teie nei, e hiʻo atoʻa na ra tātou i te parau nō te tino maitaʻi, tē hinaʻaro ra Ioane e faʻaʻite tātou ē, tē vai ra te faufaʻaraʻa nō te oraraʻa pae tino, tē vai atoʻa ra te oraraʻa pae vārua. E ʻite rā te oraraʻa pae tino e nehenehe e faʻatere i te oraraʻa pae vārua, nā te oraraʻa pae vārua rā e faʻatere i te oraraʻa pae tino. Terā tōna auraʻa, nā te Atua e faʻatere i te oraraʻa pae tino, e riro ʻōna e maitaʻi. Nō te mea tē hāmaniraʻahia te taʻata, ʻua hāmanihia te taʻata i te repo fenua. E te taime ʻōna e hāmanihia i te repo fenua, ʻaita hōʻē e taoʻa ora i roto iāna. Terā tōna auraʻa, e pohe teie e vai ra i roto. E nāhea teie taoʻa paruparu, teie taoʻa faufaʻa ʻore, e riro mai e mea faufaʻa ʻore, e mea ora. I roto i te Tenete pene 2 i te ʻīrava 7, tē parau nā te Atua ē, hāmani ai te Atua ra i te taʻata i te repo fenua, e ʻua haʻapūai atu ra i te aho ora i roto i te tino taʻata, e riro mai ra te tino i te taʻata ora. I te taʻata ora. Terā ia tōna auraʻa. Nō te hōroʻa i te faufaʻaraʻa i roto i te tino repo, te aho ia tā te Atua i hōroʻa. E hiʻo maitaʻi na tātou, i hōroʻa te Atua i te hōʻē ʻohipa i roto i te tino o te taʻata nei, ei tumu ia. E ʻere atoʻa i roto i terā manaʻoraʻa ē, te tauʻa-ʻore-raʻa. E ʻua ʻite tātou, i te hāmaniraʻahia tō tātou nā metua mātāmua, tei roto ia i terā parau ē, tei roto i te faito, i te hope, i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi roa, i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻua riro te taʻata e ʻohipa nō te Atua. Haere mai na te Atua e mātaʻitaʻi i tōna huru, e tōna hōhoʻa, i roto i te taʻata tāna i hāmani. Teie nei, e mai te peu ē te reira te manaʻo e vai ra, haere mai te Atua e hiʻo i tōna nātura i roto i te taʻata. Nō te reira atoʻa ʻo Ioane e parau ai ē, ʻua hinaʻaro vau e taʻu here, ʻia maitaʻi ʻoe i roto i te mau mea atoʻa. Nō te aha, nō te mea, mai te peu hinaʻaro te Atua e haere mai e hiʻo i tōna oraraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te mea e tītauhia ia tātou, ʻia maitaʻi i roto i te mau mea. E tano atoʻa nei te taeaʻe Noho i roto i terā manaʻo tā Pauro e parau ra ē, ʻua riro tō ʻoutou tino e hiero nō te Atua. E tano atoʻa nei te reira manaʻo, nō roto i tā tāua paraparau ra i teie poʻipoʻi. E tano te reira parau, i roto i Korinete 1 pene 3 ʻīrava 16. Tē parau ra Pauro ē, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite, tō ʻoutou tino te hiero o te Atua. E faʻaʻohipahia teie taʻo hiero i roto i te manaʻoraʻa o te taʻata i teie mahana, maoti rā mai te hōʻē fare pure. Mea hiʻo ra rā tātou i te manaʻo o Pauro, e ʻere, e te fare pure tē parauhia nei. Te vāhi pārahihia ra e te Atua. Te pārahiraʻa o te Atua mana hope. ʻUa faʻariro, ʻua faʻahōhoʻa te ʻāpōsetolo Paulo i te tino o te taʻata nei, mai te mea ra, te vairaʻa te reira o te mana o te Atua, te vairaʻa te reira o te hanahana o te Atua, te vairaʻa te reira o te ʻōriʻo mata o te Atua. E nō roto i te reira manaʻo, parau e Paulo ʻoia, ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata. Te parau a te Pīpīria ē, e pohe ʻoia i te Atua. E taua hiero ra ʻo ʻoutou ia, terā tōna auraʻa, taua faʻaearaʻa mure ʻore nō te Atua, ʻo ʻoutou ia. I te reira vāhi, tē hinaʻaro ra te manaʻo o te ʻevaneria e haʻafaufaʻa tātou i te reira manaʻo atoʻa i teie mahana. Fātata paʻi e terā manaʻo atoʻa tā Paulo e parau ra, tē parau ra Paulo i te mau mea atoʻa tā ʻoutou e ʻamu, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e inu, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e faʻatupu, faʻatupu ia i roto i te hanahana o te Atua. Tōna, e tano atoʻa hoʻi ia i roto i terā parau tā tāua i teie poʻipoʻi ē, te parau nō te tino, te parau nō te tino maitaʻi, te hinaʻaro terā o te Atua atoʻa nō tātou, e te parau ra tāua ē, ʻia au te arataʻiraʻa o te manaʻo o te Pīpīria, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti, te tino e te vārua. Teie nei, mai te peu te tino tei roto ʻōna i te maʻi, e fifi atoʻa tā tātou tāviniraʻa i te pae vārua. Nō reira e faʻaitoito ai te Atua ia tātou, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i tō tātou oraraʻa tino. Teie nei, nāfea tātou i te maitaʻi i roto i te reira oraraʻa, e terā hoʻi ia tā Paulo e parau ra, te mau mea tā tātou e inu ra, te mau mea tā tātou e ʻamu ra, e au te reira ʻia faʻahanahana i te Atua. Teie nei te taeaʻe Noho, tē faʻahiti ra ʻoe i roto i te parau nō te Tenete i te pene 2, e hoʻi faʻahou ʻoe i roto i te Tenete, i roto i te pene 2, i roto ia terā ʻīrava 15. Te parau paʻi tā te Atua i parau ia Atamu. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 16 ē, ʻua parau mai ra te Atua ʻo Iehova i te taʻata ē, nā ʻō mai ra, e ʻamu noa ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa ra i te ʻō nei. Teie nei, te mau māʻa tā te Atua i hōroʻa nā te taʻata, terā ia tā tātou e parau ra, te mau māʻa hotu, te mau mea maitaʻi, nō te mea ʻua ʻite te Atua e maitaʻi te reira nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa. Nō. ʻOia mau, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i te tahi atu manaʻo i roto i te tau o Ietu. Teie taʻata tei parahi nei te ʻāpoʻo pape nō Petetaita. E tē parau ra ē, ʻia tae anaʻe te Metia e repu ai te pape, e reva ana te taʻata i roto nō te faʻaora i tō rātou maʻi. E aha te ʻohipa e tupu nei, tē tae mai nei Ietu i taua mahana ra, e parau atu ra ē, e aha paʻi tā ʻoe ʻohipa i ʻō nei. E tē parauhia ra ē, ʻaita paʻi hōʻē ʻohipa maitaʻi e nehenehe e rave nō te mea e nā mua ana te tahi pae i te reva iāna iho. Tē nā ʻō atu ra Ietu iāna, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa rave i tō ʻoe roʻi, haere ʻoe ʻa rave i tō ʻoe faʻaroʻo. Te vāhi ra tā hinaʻaro ra e ʻū mai tō tātou manaʻo i teie taime. Tei roto ia i terā ʻīrava 14, Ioane i te pene 5 ʻīrava 14, i tō Ietu ʻiteraʻa i te taʻata ʻo tei faʻaorahia i roto i tōna maʻi. ʻUa ʻitehia e Ietu iāna i roto i te hiero. I muri mai tōna ʻiteraʻa, tē ʻoaʻoa ra te taʻata nō te mau atu o te faʻaoraraʻa. Mai te mau taʻata atoʻa ʻia ora anaʻe rātou, tē vai ra hoʻi te reira ʻoaʻoa taʻa ʻē i roto ia rātou. Tē faʻaroʻo ra tātou i te reo o Ietu, tē nā ʻō ra te reo o Ietu, i muri aʻe i te reira, ʻite atu ra Ietu iāna i roto i te hiero, e ʻua parau atu ra iāna, inaha, ʻua ora ʻoe, ʻeiaha ra ʻia hara faʻahou ā, ʻa roʻohia ʻoe e te ʻino roa atu. Tei roto ia i terā manaʻoraʻa ē, e reira tātou e māramarama ē, te maʻi o teie taʻata, nō roto ia i te haʻapaʻo ʻore raʻa i tōna ea. Nō roto i te ʻatuʻatu ʻore raʻa i tōna tino, e te haʻapaʻoraʻa i te miti i tauhia mai iāna. Teie nei ʻua māramarama teie taʻata ē, te tumu o te faʻaoraraʻa tei roto ia Ietu. E te vāhi tāna e haere fārerei ia Ietu, e ʻua ʻite ʻōna i hea ʻo Ietu e tiʻa ai, tei roto ia i te hiero. E terā te parau tā Ietu i parau iāna, teie taime ʻua ora ʻoe. Terā rā, haʻapaʻo maitaʻi i teie mahana, ʻo te ʻino roa atu ʻoe i teie nei. Teie nei, tē hinaʻaro ra te ʻīrava, te manaʻo o te ʻevaneria e parau atoʻa ia tātou i teie mahana, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Tē hinaʻaro ra Ietu e parau i teie taime ē, te parau nō te haʻafaufaʻa ʻore raʻa i te parau nō te ea, te parau ka tino maitaʻi, e hara atoʻa te reira i mua i te Atua. ʻIte paʻi tātou e nehenehe e parau ai ē, e ʻere te hara. Nō te mea nā Ietu hoʻi e parau ra ē, ʻo te ʻino faʻahou atu ā ʻoe. Terā tōna auraʻa, ʻia ʻore ʻoe e faʻaroʻo, nā ʻoe hoʻi e rū faʻahou ra i tō ʻoe ʻāpoʻo. Terā tōna auraʻa, nā te taʻata hoʻi e ʻimi i tōna maʻi, e nā te taʻata hoʻi e ʻimi i tōna pohe. E mea faufaʻa roa i te reira manaʻo. Teie nei, nā hea paʻi tāua e haʻamāramaramaraʻa i teie paʻi parau, nō te mea te reira te mea i ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, ē? ʻAita e tāʻotiʻa ra te mau faʻaroʻo, te mau faʻaroʻo atoʻa e vai nei i niʻa i tō tātou fenua. I roto paʻi i terā manaʻo i te pāpaʻihia i roto i te ʻOhipa i te pene 10, te parau paʻi nō Korenerio. Teie paʻi ʻōʻini māʻa tā Petero i ʻite na, e te huru o te māʻa e vai ra i roto i teie ʻōʻini māʻa. Teie ʻōʻini, ʻoia hoʻi te māʻa viʻiviʻi, Te māʻa maitaʻi, e te parau ra paʻi te taʻata i te reira taime ʻua ʻiriti paʻi te Atua i te ʻūputa e nehenehe tātou e ʻamu i te mau mea atoʻa. E au ia tātou ʻia māramarama, ʻia parau anaʻe ia te parau nō te tino maitaʻi, e nehenehe, ʻia nehenehe, te rahiraʻa o tō tātou maʻi, teie mahana nā te māʻa ia. E te māʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, ʻua ʻite te Atua e te māʻa maitaʻi nō tātou, terā rā, nō tō tātou hinaʻaro, nō tō tātou taʻua ʻore, ʻua haere roa tātou i roto i terā ʻōtiʻa ē, ʻaita atu ra tātou e haʻapaʻo faʻahou te piʻiraʻa a te Atua. E ʻū nei te parau ra te mau taʻata ē, ʻāreʻa, te parau ra te ʻīrava e nehenehe tātou e ʻamu i te mau māʻa atoʻa, te mau māʻa viʻiviʻi. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe te taeaʻe Noho? E haʻamanaʻo vau i te parau tā Pauro e parau atu i te Hepera i te pene 13 i te ʻīrava 8. Hōʻē ā huru ʻo Ietu inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu. Terā tōna auraʻa, teie Atua tei paraparau mai, mai roto mai te Faufaʻa Tahito. Tei hōroʻa mai te hōʻē tāpura māʻa nō te mau taʻata atoʻa, nō te mau taʻata tē tiʻaturi i te Atua o te Pīpīria, te Atua parau mau. Tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa o te Atua nō tāna mau tamariʻi. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te hōʻē tāpura māʻa nā rātou. E i roto i terā parau tā Pauro e parau ra ē, ʻaita paʻi te huru o Ietu i tauiti noa. Inanahi ra, teie mahana e a muri noa atu. Teie nei, i hoʻi mai tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 10. Te mea mātāmua roa te haʻapiʻiraʻa ia tātou e tāpeʻa mai i roto i te ʻāʻamu, i roto i te ʻīrava 9 e tae i te ʻīrava 16. E ʻite ia tātou i roto i te ʻāʻamu, e ʻōrama teie. ʻAita te ʻōrama e riro na ei māʻama. Terā te mea mātāmua ia tātou i ʻite. E parau anaʻe e ʻōrama, e faʻaʻiteraʻa manaʻo terā e vai ra. ʻAore rā, e poroʻi tō muri i te ʻohipa, e ʻere te hōʻē mea mau. ʻA piti, te parau ra te ʻīrava ē, ʻa tiʻa, ʻa taparahi ʻāʻamu e Petero. Tē hiʻo anaʻe tātou, e aha te manaʻo o Petero? Tē nā ʻō ra Petero, ʻeiaha roa e taʻu Fatu. Tāpaʻo hoʻi teie, ʻua mātaro maitaʻi Petero i tōna Atua. E ʻua ʻite maitaʻi Petero i te tāpura māʻa e tiʻa i te mau taʻata o te Atua i haʻapaʻo. E te parau ra Petero, te mau mea viʻiviʻi, ʻaita ʻoia i ʻamu. ʻAmu ānei, tāpaʻo hoʻi teie. Nō te riroraʻa ei pipi nā Ietu atoʻa, ʻaore nō te riro ei tamariʻi nā te Atua, ʻua hōroʻa atoʻa mai, e au atoʻa ia rātou i haʻapaʻo i te tāpura māʻa. I muri mai te parau ra paʻi te Atua ē, tā te Atua i tāmā ra, e hōʻē parau mea viʻiviʻi. I roto i te ʻōrama, te manaʻo ra hoʻi e māʻa mau teie. Muri mai ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻa rave faʻahouhia atu ra taua ʻōʻini māʻa ra. E ui ia tāua i teie mahana ē, mai te peu paʻi ē, e ʻōrama teie, e ʻua rave faʻahouhia teie ʻōʻini māʻa. I te hia paʻi ia taime te tūpaʻiraʻa, e aha te taime e pohe ai? Nō te mea ʻahani te ʻōʻini māʻa e vaiihohia mai, e nehenehe paha ia tātou e hāmani ai te tahi manaʻo. Te parauraʻa ē, e riro paha te Atua i te faʻatiʻa i terā taime. Nō te mea ʻua vaiihohia mai te ʻōʻini māʻa. I roto rā i te ʻīrava, ʻaita te ʻōʻini māʻa e vaiihohia mai. ʻUa rave faʻahouhia te ʻōʻini māʻa. Tāpaʻo hoʻi teie ē, te ʻōrama i te faʻaʻiteraʻahia, e ʻere te māʻa mau. Faʻahōhoʻaraʻa nō te tahi ʻohipa. Faʻahōhoʻaraʻa nō te tahi ʻohipa. Terā tōna auraʻa, e manaʻo terā e vai ra, tē tītauhia ra ia Petero i haʻapaʻo. Nō te aha, nō te mea i roto i te tiʻaturiraʻa a te ʻĀti Iuta, te taʻata i rāpae i te ʻĀti Iuta, e mau taʻata viʻiviʻi terā. Hōʻē ā tō rātou reporepo, hōʻē ā tō rātou viʻiviʻi, hōʻē ā tō rātou ʻōʻōviraʻa i tō te māʻa viʻiviʻi, ʻaore rā i tō te taʻata rēpera. Teie nei, tē topa atu nei teie ʻōrama, te hora mau ē tē poʻia ra ʻo Petero. Teie nei, ʻoiʻoi atoʻa te taʻata i te parau ē, ā, e māʻa iho ā teie. ʻIa māramarama rā tātou i te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou ē, e ʻore te taʻata ʻĀti Iuta e ʻāmui atu, e ʻore hoʻi e tomo i te fare o te taʻata o te hōʻē fenua ʻē ra. ʻUa faʻaʻite mai ra te Atua iāʻu ē, ʻeiaha vau e parau i te taʻata i te viʻiviʻi, e te māʻore hoʻi. Teie nei te māramarama ra ia tātou i ʻō nei ē, te ʻōʻini māʻa o tā Petero i ʻite nei i roto i te hora tē poʻia ra ʻoia, e ʻere i te māʻa mau. Teie rā ʻutuāfare tō Korinerio. ʻIa ʻite i te tiʻaturiraʻa ʻĀti Iuta, hōʻē ā tō rātou viʻiviʻiraʻa i tō te māʻa viʻiviʻi, e te parau a te Atua iāna ē, taparahi terā tōna auraʻa, e haʻapiʻi ʻoe ia rātou, e faʻaʻite ʻoe ia rātou i te ʻevaneria, e ʻia māramarama rātou i te ʻevaneria. I muri mai ia tō Petero māramaramaraʻa i te parau, i reira tōna parauraʻa i ʻō nei ē, ʻua parau mai te Atua iāʻu ē, ʻeiaha vau e parau hoʻi i te taʻata i te viʻiviʻi, e te māʻore hoʻi. E te ʻīrava i muri iho mai, tē haʻapāpū ra te ʻīrava 34 ē, ʻua parau atu ra te vaha o Petero, ʻua ʻite mau atu ra vau ē, e ʻore te Atua e haʻapaʻo i te huru o te taʻata. Te reira te manaʻo e vai ra i roto i te parau, ʻua faʻariro rā te taʻata i te ʻevaneria, mai te mea ra e ʻūputa teie tei ʻiritihia nō te ʻamuraʻa i te māʻa viʻiviʻi. Terā rā, tē haʻapāpū nei te manaʻo o te ʻevaneria ia tātou ē, terā huru i tō te Atua i te anotau ʻĪteraʻera. ʻAita e taui. ʻAita tōna e tauiraʻa. E tae mai i teie mahana, e tae atu i te taime, ʻōpani ai te Atua i te ʻāʻamu o tō tātou ao. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e ʻia faʻahoʻi nei tāua i roto i te Revitito i te pene 11, e terā te mau tāpura māʻa o tā te Atua i hōroʻa na, mai tāna i hōroʻa i te tau nā mua aʻe i te hara, e ʻo tā te Atua i faʻahaʻamanaʻo faʻahou i teie mau tamariʻi, ʻoia hoʻi tā tātou parau ra ʻo ʻĪteraʻera, e te mau māʻa tē au ia tātou ʻia rave, e tē au ia tātou i te haʻapae. Nō te mea hoʻi ʻua ʻite atoʻa te Atua nō te maitaʻi o tō tātou oraraʻa i teie mahana, terā rā, eʻita tāua e tuatāpapa, tē piʻi ra rā tāua rātou e hinaʻaro ra e tuatāpapa i teie parau, nō te mea hoʻi tē faʻaroʻo atoʻa ra vau ē nā te Petania te reira mau parau. E ʻere roa atu, nā te parau ra a te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou i teie mahana, e mai te peu tē hinaʻaro ra tātou ʻia māramarama faʻahou ā tātou i niʻa i teie parau, haere mai tātou, fārerei i te ʻorometua nei, ʻaore rā te tahi mau taʻata i te faʻatereraʻa o te ʻĒtārētia, e tītau e tuatāpapa tātou i teie parau, nō te mea i teie parau nō tātou, i te hope pauroa ia tāua i te tuatāpapa roa, i te roto i tōna huahua roaraʻa, terā rā mau parau tei navaʻi maitaʻi nō tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, e parau mau te taeaʻe Noho, ʻia hoʻi nei tāua i roto i te Revitito i te pene 11, māramarama maitaʻi te parau tā te Atua e haʻapiʻi nei ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te mau māʻa tē au ia tātou ʻia rave, e te mau māʻa tē au ia tātou e haʻapae. E tē tiʻaturi nei tātou ē, mai te peu e haere tātou i roto i terā manaʻo, maitaʻi tō tātou tupuraʻa i te pae tino te taeaʻe Noho, e tē faʻahiahia atoʻa ra vau ē, tē parau ra paʻi ʻoe ē, mai te peu ʻaita terā ʻatiraʻa pāpū tō tātou i roto i te Atua, e fifi atoʻa tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae tino te taeaʻe Noho. ʻOia mau ā. E tē rave nei au te hōʻē hiʻoraʻa i roto i te Taniera i te pene 1, Taniera pene 1 i te ʻīrava 8. Tē parau ra te Pīpīria, e manaʻo aʻera te ʻāʻau o Taniera i ʻōna e viʻiviʻi i te tuhaʻa māʻa a te ariʻi, e tē vai na tāna e fātata ra i te inu. E ʻia hiʻo tātou ia Taniera, e tāvini teie nō te Atua, e tamariʻi teie nā te Atua. E tae roa atu i niʻa i te māʻa tāna e ʻamu ra, ʻua ʻite faʻahou ā ʻōna ē, tē vai ra te mea o tā te Atua e parau iāna ʻeiaha e ʻamu, e tē vai ra te mea e tiʻa iāna ʻia ʻamu. Te mea e ʻore e tiʻa ʻia inu, e te mea e tiʻa ʻia inu. Teie nei, i roto i te reira mau hiʻoraʻa tā tātou e māramarama nei, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te parau i pāpaʻihia. Mai tā Ietu i parau ia Tātani, Tātani ʻua pāpaʻihia. Teie nei, tē tūraʻi ra tātou i te taʻata e faʻaroʻo mai ra i teie parau mau, ʻia nehenehe rātou ʻia tūruʻi i te parau i pāpaʻihia. Nō te aha, nō te mea i teie mahana tē tūruʻi nei te taʻata i te manaʻo, tā te taʻata e hinaʻaro ra e manaʻo ē ʻo te mea tiʻa te reira. Nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Itaia i te pene 66, ʻaita teie ʻīrava e hinaʻaro ra i te haʻamehameha i tō tātou mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i te reo o te tiʻaturiraʻa. Terā rā, e mau parau teie e au i te taʻata ʻia māramarama, e ʻia pāpū. E i roto paʻi i te parau nō te tūtanuraʻa i te ʻamuraʻa i te māʻa viʻiviʻi, ʻaore rā i te inuraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa. Tē vai ra paʻi tā te Atua faʻaararaʻa i te reira mau faʻanahoraʻa, ʻia. Itaia 66, ʻīrava 15 faʻaʻite i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, inaha hoʻi tē haere mai ra Iehova mai te auahi ra e tōna ra mau pereʻoʻo mai te pūʻāhiohio ra. E haʻapūai mai ʻoia i tāna rere mai te veʻaveʻa rahi ra, e te aʻo nāna mai te purā auahi ra. E tāhoʻo mai hoʻi Iehova i te auahi mā te ʻoʻe atoʻa nāna i niʻa i te taʻata atoʻa, e feiā rahi tā Iehova e pohe. Te ʻīrava 17, te feiā i haʻamoʻe ʻua tāmā ia rātou iho i roto i te mau manaʻo ra, i te mau peu ʻatata, i rotopū i te feiā i ʻamu i te puaʻa māʻohi ra, e te ʻiore o te fenua ʻaihere ra, e te mau mea faufau, hōʻē ā ʻo rātou poheraʻa, tē nā reira mai ra Iehova. ʻAita te parau a te Atua e huna ra i te hōʻē manaʻo i ʻō nei, tē haʻapāpū ra te parau i pāpaʻihia, te mau taʻata e tāmau i te ʻamu i te māʻa viʻiviʻi, e tae atu i te mahana e hoʻi mai ʻo Ietu, te parau a te Pīpīria, e pohe rātou. ʻAita paʻi te Pīpīria e parau ra e pohe riʻi, ʻaore e pohe haʻavarevare. Mea pāpū maitaʻi te ʻevaneria. Teie nei rā e uiui atoʻa paha ra, tē uiui atoʻa ra paha te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei i te reo o te tiʻaturiraʻa i teie mahana. Mai te peu paʻi ē ʻua ʻamu noa mai na. ʻEre? Mai te peu paʻi ʻua ora noa mai na paʻi i roto i te reira faito. Tē nā ʻō ra Ietu e haere, ʻeiaha ʻoe e hara faʻahou. Mai te peu nō teie mahana tō ʻoe ʻiteraʻa ē, terā tā te Atua i tītau i te taʻata ʻia rave. Tē parau mai ra te Atua, ʻaita vau e faʻautuʻa iā ʻoe nō tō ʻoe ʻite ʻore. Terā rā tē parau atu nei vau iā ʻoe, haere. ʻEiaha rā ʻoe e hara faʻahou. E tē vai ra hōʻē parau i roto i te Exodo i te pene 15. E parau fafau teie tā te Atua e vaiiho mai. Nō te feiā e hinaʻaro ra e here i te hōʻē Atua parau mau, tei ʻī roa i te aroha e te hāmani maitaʻi. I roto i te Exodo pene 15. Parau fafau teie nō tātou atoʻa i teie mahana. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 26. Nā ʻō mai ra, ʻia faʻaroʻo pāpū maitaʻi ʻoutou i te reo o tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova. E ʻia rave ʻoutou i te mea tiʻa iāna, e ʻia faʻaroʻo ʻoutou i tāna ra mau faʻaueraʻa, ʻia haʻapaʻo i tāna ra mau peu. E ʻore roa vau e tuʻu noa atu i te hōʻē o taua mau maʻi ra i niʻa ia ʻoutou, tāʻu e tuʻu nei i niʻa iho i tō ʻAifiti, ʻo Iehova hoʻi au, ʻo tō ʻoutou ra rapaʻau. I ʻō nei, e parau fafau teie tā te Atua e fafau mai. ʻIa auraro na tātou, ʻua ineine te Atua i te riro ei tumu nō te haʻapūraʻa, nō te rapaʻauraʻa ia tātou. ʻIa ʻore rā tātou e haʻapaʻo. Terā ia tā Itaia e parau ra. Teie nei, faʻaotiraʻa i muri mai, tei roto i te taʻata tātaʻitahi. Tariʻa tōna, faʻaroʻo ia tā te Vārua. ʻOhipa atoʻa. E, ʻohipa atoʻa. Faʻaarahia mai ra tē vai ra teie niuniu tā tātou. E, tē fāriʻi ra tātou i teie niuniu. Allô, ʻia ora na. Allô. E, ʻia ora na, Paul. E, ʻia ora na, taeaʻe. E, ʻia ora na, Noho. E, ʻia ora na. E, hōroʻa noa atu tōʻu manaʻo i niʻa i te parau nō te ture. Hoʻi tātou i muri i te ture, e? Tā tātou faʻahiti hōroʻa ra, ʻua era. Parau nō te ture, te mahana tāpati hōroʻa, terā nō terā tāpati i roto i terā ture 10. Mea pinepine noa paʻi tātou faʻahiti nō te parau e te feiā e hape ra i te tāpati. ʻUa ʻite tātou ē, ʻoia mā te feiā e, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra tā tātou tāpati. E ʻite ra hoʻi tātou mea. ʻAita tā tātou tāpati. I roto rā tā hiʻoraʻa, i roto i te parau nō te tāpati. ʻAita paʻi te ture haʻamau noa nei i te tāpati, e. Mea, ʻua ʻite tātou ē tē hape ra te tahi pae. Mea, tītau-atoʻa-hia ra tātou, ʻia ʻite tātou, tō tātou atoʻa hape. Tē ʻore e ʻite te tahi pae. Mea, taʻata tātaʻitahi ʻua ʻite ʻōna e aha te hape tāna i rave, e aha te hara tāna i rave. E ʻite ʻoe e nehenehe atu ʻō nā niʻa i te mana, te punu fare, e hara tāʻu i rave, ʻaita. E tāpeʻa noa ʻoe tā ʻoe hara nā ʻō. Teie nei rā, parau nō te tāpati, e ʻite noa atu paʻi, tē ʻite noa ra paʻi tātou terā mau taʻata, ʻaita paʻi haʻapaʻo ra te tāpati, e te reira noa paʻi tātou te haʻamau noa ra. ʻA tahi ïa, ʻite ra tātou te parau nō te ture, e 10 ture. Teie nei, tītau ia tātou e haʻapaʻo terā 10. ʻEiaha tātou ʻia riro noa mai terā taʻata taoʻa rahi o te parau ia Ietu ē, hope. Nā hea ʻoe e roaʻa i te ora mure ʻore? Nā atu ra Ietu, ʻua ʻite ʻoe i te ture. Nā ʻō mai nei terā taʻata moni e taʻata ʻāpī, ʻua hope ʻaita haʻapaʻo. ʻEiaha e ʻua ʻite ana, te hope ana te ʻite, ʻua hope rā ana te haʻapaʻo. E ʻite ra tātou te reira parau. E te reira taime ʻua aroha Ietu iāna, parau ra ʻōna terā parau. Nō tōna haʻapaʻo. Teie nei rā, nā ʻō hoʻi Ietu, tē toe ra hoʻi tō ia ʻō, ʻo parau e tae faufaʻa. Nō reira parau, tē vai ra paʻi te défaut hoʻi tō tātou, ʻore noa atu ā tātou, haʻapaʻo noa atu ā tātou i te tāpati, te tahi pae, tē hape ra tātou. E te toe ra faufaʻa ia tātou haere atu ʻo taʻata e terā te hape tā tātou i rave. Piti ra tōʻu manaʻo, i niʻa i terā parau nō te mau māʻa ʻōpanihia. E, mai tā Petero i tāna ʻōrama, ʻua ʻite ʻōna te pūtē māʻa nā niʻa ra mai. E hiʻo na ra tātou te manaʻo o Ietu, tōʻu terā manaʻo, mea tā terā hōʻē, hōʻē tōna manaʻo e ara ua, i tōʻu rā manaʻo, tō tā Ietu hinaʻaro faʻaʻite ana, ʻia parau na Ietu ē, ʻeiaha ʻoe e parau i te mea tāmāhia e au. E mea viʻiviʻi. Teie nei, ʻia parau ra Ietu terā parau taʻata ʻētene. E pāpū maitaʻi, tō terā mau taʻata ʻētene, nūnaʻa rātou, e peu tā rātou, e riroʻa tumu tō rātou. E te reira, ʻua tāmā pauroa tō Ietu te reira, e ʻo ia te parau nō te māʻa i roto. Teie nei, hiʻo na ʻoe tō tātou manaʻo, e aha tō tiʻaraʻa Petero mā rātou Pauro mā, e aha tō Pauro, Petero hoʻi rā, mea te tō Pauro, Petero terā vāhi. E hiʻo na, hinaʻaro rātou, e faʻaʻati atu Pauro te mau nūnaʻa ʻētene. ʻAita, e te reira tā te Atua tītau ra, ʻaita ʻōna tītau ra e faʻaʻati atu te mau taʻata ʻētene. ʻIa riro rā tātou, rātou, e mau taʻata teretetiano, tīrā atu ai. ʻEiaha faʻaʻati atu. Mea fea i te ʻamu te puaʻa, e peu hoʻi terā nā taʻata Iuta. Mea mau ture tahito terā, e te mau, te faufaʻa tahito. Faʻahepo ia rātou te Atua, ʻeiaha e ʻamu terā māʻa, nō te faʻataʻa ʻē ra ia rātou, e te tahi atu mau nūnaʻa, ʻia haere na mai ra Ietu. ʻAita terā mea mata ʻē ra i roto ia Ietu. ʻAita terā mea, ia Ietu, ʻāmui. Haere i roto. Tē vai ra te tahi mau ʻīrava roto tā Pauro e parau ra. Te mau vāhi atoʻa e mea rahi tino i reira. Haere mai rāpae, haere mai e ʻoutou rāpae. ʻAita tā Ietu, ʻaita, haere atu, te vāhi haere. Tei ʻō te ʻohipa. Te vāhi tei reira tino, tei reira te ʻohipa. ʻEiaha e horo mai ʻo hea, ʻeiaha, paʻi atu. Tei reira te ʻohipa. I te reira i te faʻaueraʻa a Ietu. Tā tātou ʻohipa teie mahana, e ʻere ia te faʻaʻoreraʻa te peu ia terā nūnaʻa, terā nūnaʻa, mai te peu tē ʻamu ra terā nūnaʻa puaʻa. E te reira ia. Tē parau ra tātou mea ʻino, te mea, ʻua parau te ʻĀti Iuta mea ʻino. ʻEita, te parau a te Atua terā e parau ra, e nei rā te ʻĀti Iuta. ʻUa parau paʻi, ʻua pāpaʻihia paʻi te faufaʻa tahito, te parau a te Atua. Parauhia e ʻua uruhia terā mau taʻata. E te Vārua Maitaʻi. E, ʻeiaha e ʻamu. Revitito te pene 11, parau hoʻi, te parau ra te Atua i te reira parau. E ʻere nā te ʻāti Iuta e parau. ʻIa tae noa mai te anotau Ietu, nehenehe tātou hāmani mau manaʻo tō tā tātou hinaʻaro. ʻIa parau noa Ietu, ʻeiaha ʻoutou e parau te mea tāmā, e mea viʻiviʻi. ʻEiaha hoʻi tātou e parau ʻahu mea viʻiviʻi. ʻUa parau ʻōna iā vai? Iā Petero. ʻAita ʻōna e parau iā Petero, ʻua parau ʻōna i te mau Pharisea. E parau teie nō te horoʻiraʻa rima. ʻO Petero terā e parau ra mea viʻiviʻi, terā mau mātaʻa e parau mai ra e ʻamu. Roto i te Mataio pene 15. ʻO Ietu rā terā e parau ra iā Petero, e ʻere, ʻeiaha ʻoe e parau terā ʻohipa tā ʻoe i tāmā e mea viʻiviʻi. Te auraʻa, ʻia parau na ʻo Ietu terā parau iā Petero, tō terā ʻoromata Petero. Te parau ra Ietu, te parau nō terā nūnaʻa. Terā nūnaʻa tā Petero mai hahape ra, e hehe ra, ʻaita rātou hinaʻaro ʻamu i roto i terā mau feiā ʻētene. Mea viʻiviʻi, mea ʻuriʻuri rātou. ʻEre terā peu nō terā tau tō Petero mā, e rā aʻenei. E rā aʻenei, mai te tau mau Mōte mā, nā roto mai ʻo Mōte mā, mētēpara. ʻO pane te tahi ia rātou e pūhapa ana te mētēpara, haere atu i roto i terā pupu taʻata nūnaʻa pihaʻi noa mai. Mea taʻata. Haere atu ra te tahi mau feiā ʻāpī, nō nūnaʻa ʻĪteraʻera, terā pae i ʻō mai, terā nūnaʻa i ʻō mai, ʻāfaʻi mai nei tā rātou mau parau kōpini. Rave ihora ʻEreatara, taparahi tāna tamaiti, tāna iho tamaiti. Nō terā noa mea ē, ʻua haere rātou i terā nūnaʻa i ʻō mai, ʻua ʻāfaʻi mai te pūhaparaʻa. E te peu atoʻa, te peu atoʻa o te ʻētene. Terā huru tō ʻāti Iuta i terā tau, tō rātou paʻi e taʻata. ʻIte paʻi rātou i te ʻāmata mau mea viʻiviʻi, mea viʻiviʻi ia rātou. E ana mau Ietu. ʻAita. Tā Ietu hiʻoraʻa te mata ʻē ra tā ʻāti Iuta. Te tahi atu ʻē atu mau nūnaʻa. E tā Ietu i haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻore terā mata ʻē ra. Faʻaʻore terā mata ʻē ra. E aha ia tō ʻoe manaʻo, e nehenehe e ʻamu i te māʻa viʻiviʻi? ʻAita e taʻa ra e aha te māʻa viʻiviʻi tā tātou parau, te parau tā ʻāti Iuta, te parau tā ʻāti Iuta mea viʻiviʻi te puaʻa. E ʻere nā te ʻāti Iuta i parau, nā te Atua i parau. E paʻi, e ʻere, e teie nei, ʻaita e māramarama atu ra ē, i roto i tō ʻoe manaʻo ra, nā te Atua ānei, ʻaore rā nā te ʻāti Iuta ānei. Tā tātou paʻi e parau ra, ʻia parau atoʻa na paʻi Ietu tā ʻoe tāmā ra, ʻeiaha ʻoutou parau mea viʻiviʻi. ʻA tiʻaturi paʻi tātou, faʻatae paʻi tātou tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻIa tāmā na Ietu fenua, ʻia tāmā na paʻi Ietu te hara taʻata, tē tāmā ra ʻōna te fenua. E ʻore terā mau peu tahito. Terā mau peu tahito, haʻaviʻiviʻi terā mea, mea viʻiviʻi terā mea. I te ʻōmua roa ra, te parau nā te Atua. Haʻapoto mai te manaʻo, haʻapoto mai te manaʻo. Haʻapoto mai te parau nā te Atua. Hou oti e te mau mea atoʻa tā te Atua hāmani, e tāna i parau. Mea maitaʻi roa. Ke e muri iho tātou parau e mea viʻiviʻi, te ʻaki tātou tā, nā te hara, nā te hara i haʻaviʻiviʻi, e ʻere nā te Atua. E pāpū maitaʻi hoʻi ia. Mea ʻere ra e te ʻanimara tei viʻiviʻi, te taʻata tei viʻiviʻi. E te ʻiore, nehenehe ia e ʻamu i te ʻiore? ʻAita ʻo tā ra e tā parau ra. Te ʻiore paʻi nehenehe ia e ʻamu? Tē ʻamu nei te taʻata te ʻiore. Tē vai ra te nūnaʻa e ʻamu ra terā māʻa. Tē taʻa ra ia tātou tō tātou huru, tō tātou paʻi huru. E tātou ra ia atu e manaʻo. Tē vai ra terā ʻāʻau teitei tō tātou. Tē taʻa ra. Ok, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo. Tē ʻamu nei te nūnaʻa i terā māʻa. Te huru e te faʻaʻoʻo nei tātou, terā mau feiā, ʻamu nei. E au ia tātou e faʻaʻite i teie parau mau, terā noa te mea e parauhia ra. Nā vai, mai te peu tā tātou e faʻaʻite, nā vai e parau. Mai tāʻu ra, mai tāʻu ra e parau ia rāua ra. ʻAita paʻi Ietu i faʻaue i tā terā mau ʻāpapototero, e haere faʻaʻāti Iuta terā mau nūnaʻa ʻētene. ʻAita. E peu terā nā Petero tō niʻa, haʻapoto mai, haʻapoto mai te manaʻo. Parau ra atu ʻo Petero ia Pauro. E te tano terā mau feiā e haere mai e tāmini te Fatu, te mea ʻaita rātou e peritōmahia. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro, ʻaita. ʻA hoʻi mai i niʻa i tā tāua tumu parau. Ia, tei niʻa paʻi terā mau, terā mau. Tē ʻānoʻi ra tāua te parau. Tā paʻi mau moemoeā. E moemoeā terā. E paʻi faʻaʻāti Iuta te taʻata. ʻOia huru ʻōna i hē ʻamu te puaʻa. ʻĀti Iuta, ʻāti Iuta tā te Atua e faʻaue. ʻĀti Iuta tāna faʻaue. ʻAita ʻōna faʻaue parau ʻētene i hē ʻamu. ʻĀti Iuta na. Oti, pau te manaʻo, haere tātou i mua, ʻaita e taime pau. Terā faʻanahoraʻa tā Petero e peritō mai terā mau feiā hou haere e tāmini te Atua, tē hinaʻaro ra ʻo Petero, ʻāti Iuta faʻahou, terā mau ʻētene. E ʻere rā te reira tā Ietu hinaʻaro. ʻEre, ʻāfaʻi noa te ʻevaneria i roto i te ʻētene. Faʻaea noa rātou i tā rātou peu, ʻaita tātou parau e taui i tā tātou peu. Māʻohi, ʻaita te māʻohi parau e taui i tāna peu. Haʻamori ʻōna te Atua ia au tōna huru ia tāna peu. ʻAita tā ʻē ra, ʻaita e ʻino ra ʻitehia. ʻAita rā tātou parauhia ē, faʻaʻati uta ia tātou. Māuruuru maitaʻi te reira manaʻo, voilà, tē ʻānoʻi ra tāua i te parau, ā, tē ʻānoʻi ra tātou i te parau i teie taime, e au ia tātou ʻia māramarama te māʻa teie e parauhia nei, faʻahōhoʻahia te parau teie mau ʻētene, tei ʻore i tāʻuahia i teie mau taʻata, te mau ʻāti Iuta, e terā tā te Atua hinaʻaro ra, e haʻapiʻi ra ia tātou ē, ʻaita e taʻa ʻē ra te ʻāti Iuta i te mau taʻata atoʻa, hōʻē rā tātou i roto i te Mesia, te parau rā nō te māʻa, ʻaita roa atu hōʻē taime i parau ai te Atua ē, mea mā, nehenehe tātou e ʻamu i te māʻa viʻiviʻi, terā tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. E ʻere rā mai tā ʻoe tātara, tē ʻānoʻi ra tātou i te parau. E te haʻapāpū roa ia ʻoe, taiʻo faʻahou ai tā ʻoe Pīpīria, roto i te Revetito i te pene 11, taiʻo maitaʻi ʻoe i te reira parau, e ʻere roa atu nā te ʻāti Iuta i terā mau pāpaʻiraʻa. E ʻere roa atu nā te ʻāti Iuta, nā te Atua terā mau faʻaueraʻa ia tātou. Nō reira rā, e aha te tahi manaʻo noa i te pāhonoraʻa i te manaʻo tō tātou? E, te mea faufaʻa roa atu ia, ʻia au paʻi te manaʻo tō te taeaʻe faʻahiti nei ē. Te parau paʻi nō te faʻaʻati utaraʻa, e ʻua hiʻo ai te manaʻo, e te parau paʻi nō te haʻapaʻoraʻa i te māʻa, te faʻaʻati utaraʻa ia. E. Fāriʻi faʻahou mai tātou i teie niuniu, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻorometua. E, ʻia ora na. E, taeaʻe Hiro. Te turu roa tōʻu manaʻo. Mea pāpū. ʻIa rā tātou haʻapepe a terā taeaʻe. Pure rā nō terā taeaʻe. E, nō te parau nō te ʻevaneria. Te reira tāna hinaʻaro ra parau. ʻIa pēhea tūtapuhia nō te parau māʻa. ʻIa rā e a mélanger nō tāna manaʻo ra. Teie nei, taeaʻe Paul, ka mau parau roa, ʻo taiʻo parau roa. ʻAita hara haʻapepe au, eh? ʻUa ʻite terā ʻīrava roto ia Exode. Tāpeʻa parau ra mea, parau pupu ʻĪteraʻera, te riri ra paʻi ia Mōte rā ʻĀrona. E haʻapaʻo te Atua ʻāfau mai ia mātou i ʻō, anniversaire nō ʻAifiti. Tāmaʻa ra, tē vai ra i te māʻa. Mātou roa paʻi rātou terā māʻa ʻAifiti. Tāpeʻa māʻa e, tāpeʻa tā tātou parau ra, nō pū ā, i e ʻamu. Tā Pīpīria terā e parau. Terā. E aha te tupu, riri atu te Atua, ʻāfau mai nei ʻōna māʻa. Nā ʻō ra Mōte, faʻaʻamu ia rātou hōʻē mahana, nā ʻō ra te Atua, ʻeiaha. Piti mahana, nā ʻō ra te Atua, ʻeiaha. Faʻaʻamu ia rātou hōʻē ʻāvaʻe. E aha te tupu, ʻua pūrahi mai nei terā mau māʻa. Te riri o te Atua. Terā, te Atua nō roto terā mea. Roto terā ʻōrama, te reo terā ʻōrama parau ʻōrama. Terā parauhia e viʻiviʻi, taʻata. ʻEvaneria. E ʻia au te ʻevaneria, haere mau feiā ʻētene. Tā tātou e hinaʻaro ra e haere. Terā tāna mea ʻānoʻi ra. Nō te ʻevaneria rā, ʻia paʻi nā parau nā, terā e tā terā taeaʻe parau ra, terā paʻi terā ʻētene mātou terā paʻi. ʻIa paʻi haere i ʻō, e nāhea paʻi tātou, nō te mea rātou. Teie nei ʻō. E ʻia paʻi tātou mea, ʻa paʻi nā mea rātou, i reira e poro ai. Nō terā. Nō paʻi terā, i reira e poro ai, e pape tā Ietu roa, roa, mau poe, mai terā, mai terā. E, haʻapiʻiraʻa terā, e tā ʻōrua parau ra faʻaʻite nō terā ʻēʻa. Mea roa nā terā hīmene faʻaroʻo ra terā parau ra ē, par la compassion de l'Éternel, hein? Tā te offrir, te ora terā ʻīrava, hein? Offrir votre corps, hein? Et agréable à Dieu. Et un culte raisonnable. Romains chapitre 12. Terā ia, terā ia parau nō tātou. Nō reira, ʻāvīvī, ʻia ʻāvīvī. Parau nā te Atua mai terā, nā terā hoa. Nō te ʻevaneria, mai tā. Te reira noa. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E kore rā nō māua atoʻa. E. ʻA te maʻo māramarama. ʻIa māramarama ʻahara nō tō te, e? ʻUa ʻite roa nō, māuruuru, māuruuru. ʻIa maitaʻi te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tere Mano, te taeaʻe Noho. ʻOia mau, ʻia au ā te parau a te Atua e parau mai tātou, e ʻere te Atua i te tumu nō te ʻānoʻi. E. E ʻia hiʻo ai te manaʻo ē, tē faʻarirohia nei te parau nō te māʻa, mai te mea ra ē, ʻo te hōʻē ia parau ē nō te faʻaʻati-uta-raʻa i te taʻata. E. ʻAita roa atu. E. Fāriʻi faʻahou ā tātou i teie niuniu nā tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na ʻorometua. E. ʻIa ora na te pāpā iti, māuruuru maitaʻi tō ʻoe manaʻo i te parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati e te parau nā te Atua. E tātou e haere mai e te mau manaʻo atoʻa tā tātou e ʻōpua atu tō tātou feruriraʻa. ʻAu nā ʻoe e manaʻo e ʻō atu teie ʻīrava i te Taramo 89. ʻĪrava 34. Tē nā ʻō ra, tāʻu faufaʻa ra, e ʻore e faʻaʻorehia e au. E ʻore hoʻi e ruri e ʻite nā roto mai tōʻu nei vaha. Mau. E ʻoe te māramarama tō tātou mau taeaʻe. Tē nā ʻō ra hoʻi Ietu ē, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Haʻamanaʻo maitaʻi, mau parau atoʻa tā Pauro e pāpaʻi ia tātou teie mahana i tāna ra parau mau. ʻO te paʻari hoʻi teie nei ao, e mea maʻamaʻa ia i te Atua. Oti hoʻi te pāpaʻihia ē, e haʻafifi nei ʻoia i te feiā paʻari tō rātou iho paʻari. E te mea ē, tē māramarama ra tātou i te parau nā te Atua, tō tātou tino i pārahi ra nō te vārua maitaʻi, ʻia nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia tupu maitaʻi. E tā Ietu parau te Mataio pene 11 ʻīrava 18. E pinepine tātou taua parau, terā parau, e piʻi ra Ietu ia tātou ē, haere mai ʻoutou iāʻu te mau feiā teitei mā te hopoiʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō reira, ʻua hōroʻa mai te Atua i tō te ao, parau paʻi tātou haere roa terā faʻanahoraʻa, haere roa i roto ia Atamu, ia rāua ʻo Eva. Ia nei ʻorometua. ʻUa hōroʻa mai te Atua ia rāua, ʻua faʻahou teie ʻiriti hōhoʻa terā nō Ietu, faʻaoraraʻa i tae mai terā mahana. Tā tātou hinaʻaro e taua parau, ʻorometua, parau nā te Atua. Parau roa terā mata e taiʻo maitaʻi ʻoutou i te parau nā te Atua, ʻāpapa maitaʻi ʻoutou i ʻō te māramarama i te parau nō te hiero, te parau nō te tino maitaʻi, pauroa terā mau ʻīrava faʻahiti e pauroa mā, mea moʻa anaʻe te reira nō tātou teie mahana. ʻUa oti tō rātou parau. Haʻamanaʻo maitaʻi tātou ʻorometua, ʻĀti Iuta, te mau ʻĀti Iuta, ʻo rātou te mau feiā, te pupu taʻata o te Atua, te hopeʻa, muri mai, muri mai ia tātou te haereraʻa mai. I niʻa i terā matahiti tomo roa Ietu i niʻa i te feiā moʻa ra. 1844. Haʻamata tō tātou parau i tae roa mai i teie mahana. Tāna hinaʻaro, ʻia ora te taʻata ʻia pohe, mai tā terā pāpā e parau mai ra. Parau mau roa. ʻApotarupo pene 21, ʻīrava 7 e 8, ʻa pāpū maitaʻi ʻo mea ʻo Ioane ʻApotarupo. Mau feiā e riro te rē, parauhia rātou e tamariʻi nā te Atua. Mau feiā e ʻaita e riro ia rātou i te rē, tō rātou mau mea, te riʻi, te hānai atu ai i tō rātou oraraʻa, ʻaita rātou i tātarahapa. E tā Pauro e parau i te ʻOhipa pene 17 ʻīrava 30. E au ia ʻoutou e faʻaʻore i tā ʻoutou mau hara atoʻa, ʻia hōʻē vāhi, ʻia hōʻē vāhi tō. Nō reira, ʻorometua mā, māuruuru maitaʻi tō ʻoe manaʻo i terā mau pāpā e tānini mai nā rāpae. Tuatāpapa maitaʻi parau nā te Atua. Tāpapa maitaʻi ʻoutou, māramarama maitaʻi. Te reira nā tōʻu manaʻo, māuruuru, māuruuru ʻorometua, fāriʻi mai. Tē hoʻi mai ra tātou i roto i tā tātou tumu parau, tē parau ra tātou te parau nō te tino maitaʻi, te mau māʻa tā te Atua e hinaʻaro ʻia nehenehe tātou, ʻaita tātou e parau ra ē, ʻo mea ʻaita e ora mure ʻore, ʻo mea e mure ʻore, ʻaita, te aroha o te Atua nō te taʻatoʻaraʻa. Te mea rā tē au ia tātou i haʻapaʻo, ʻia nehenehe ia tātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua, te taeaʻe Noho. E hōroʻa mai te Atua i te tāpura māʻa, nō te mea ʻua ʻite ʻōna i te parau nō teie tino tāna i hāmani, nō te mea nō roto mai teie tino i te rima o te Atua i te poieteraʻahia. Teie nei ʻua ʻite atoʻa ia te Atua e aha te mea tano i tuʻu i roto. Teie nei, hōroʻa ra ʻōna i te tiʻamāraʻa i te taʻata i māʻiti. ʻIa nehenehe paʻi, ʻeiaha paʻi te taʻata ananahi e parau ai ē, ʻua hāmani noa mai te Atua iāna, e ʻua vaiiho noa iāna mā te ʻore e vaiiho mai te tahi rēni arataʻiraʻa nō tōna oraraʻa i teie ao. E te reira te manaʻonaʻoraʻa o te hōʻē metua nō tāna fētiʻi tamariʻi, ʻoia atoʻa tō tātou Atua. ʻUa vaiiho mai ʻōna i te tahi mau rēni arataʻiraʻa nāhea tātou i ʻatuʻatu i tō tātou tino, nō te mea ʻua riro tō tātou tino e pārahiraʻa nō te Atua. Teie nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻua riro te parau o te māʻa e mārōraʻa atoʻa i teie mahana. E te māʻa tei faʻatopa i tō tātou ao i roto i te hara. Te tāmataraʻahia e Ietu e māʻa atoʻa. Te tāmataraʻahia o Taniera e māʻa atoʻa. E rave rahi atu ā te mau ʻaito i tāmatahia e māʻa atoʻa. Teie nei, i roto i terā manaʻo tā te taeaʻe e parau ra ia tātou, parau mau, i roto i te ture 10, e 10 rahiraʻa ture, hapa tātou i te ture pae, te ture ono, te ture hitu, ʻua hara hoʻi, hapa tātou i te ture maha, ʻua hapa hoʻi, nehenehe tātou e haʻapaʻo i te tāpati, terā rā, faʻaturi tātou, ʻua hara, ʻaita atoʻa te Pīpīria e turu ra i te reira manaʻo, ē? ʻAita atoʻa te Pīpīria e au atoʻa ra i te reira manaʻo, mai te peu ē, ʻua ʻeiā tātou, e hara te reira, ʻua hapa atoʻa tātou i mua i te ture, ʻaita tātou e parau ra e taratara, ʻaita, ʻoia, te ʻaroraʻa ra i teie mahana te parau i ʻō tāʻamoriraʻa, ʻia tae tātou i te anotau hopeʻa, tei mua tātou i te parau te māʻitiraʻa ʻo vai tā tātou e haʻamori, ʻo vai tā tātou e faʻateitei. E te reira te manaʻo nā tāua, i roto i te arataʻiraʻa o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō reira tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o te parau a te Atua, nō reira te faufaʻaraʻa ia te parau o te tino maitaʻi, mea rahi ā te mau parau tē au ia tātou ʻia tuatāpapa, terā rā, maoti te aroha o te Atua, nehenehe tātou e haʻapaʻo i terā mau maitaʻi nō te tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou tātou tupu ra. Te taeaʻe Noho, tē vai ānei rā te manaʻo hopeʻa niʻa i teie tumu parau nā tātou? E, ʻia ʻite tātou ē, te parau nō te tino maitaʻi, te parau te reira nō te ora maororaʻa. Nō te reira mau te parau ai ē, e te Atua e haʻapiʻi mai mātou i te taiʻo i tō mātou puʻe mahana. E ʻia riro tō mātou ʻāʻau te rave i te mea maitaʻi. ʻUa riro te parau nō te tino maitaʻi, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata i te parau nō tōna puʻe mahana i te fenua nei. ʻIa haʻapaʻo anaʻe tātou e maoro atu ā tō tātou oraraʻa mai. E nō te reira ia tā Mōte e parau ai, haʻapiʻi mai ʻoe iāʻu i te taiʻo i tō puʻe mahana. Teie nei terā parau ai ē, terā manaʻo e hiti ra nō niʻa noa i te mahana tāpati ā, tē tūtonu ra tātou i reira. I roto i terā nātura 10, terā te ture vāvāhi mai te heke tiaporo. I roto i terā nā 10, ʻaita te tiaporo i ʻite i te toeʻa mai te mea ra e mea faufaʻa. Terā rā te parau o te tāpati. ʻUa riro te reira e tumu mārōraʻa rahi e tātou i te mahana hoʻi mai i tō. Teie nei, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, hoʻi mai tātou i niʻa i te parau nō te mau faʻatureraʻa, mau faʻatureraʻa i roto i te hōʻē oraraʻa ʻāmui i roto i te ʻĒtārētia. I roto i te Taratia i te pene 6, te taeaʻe Noho, taiʻo mai tātou i te reira parau, te Taratia i te pene 6, ʻīrava 1. Taiʻo atu ai teie parau nā tātou, Taratia i te pene 6, ʻīrava 1, e au mau taeaʻe, ʻia roʻo noa hia hōʻē te hōʻē i te taʻata i te hapa ra, e faʻaʻore ʻoutou ʻo tei haʻapaʻo i tā te Vārua ra i te reira, mai te ʻāʻau marū, mai te manaʻo ʻia hōʻē iho, e ʻo tei roʻohia atoʻahia ʻoe e tiʻati. Nō reira, te taeaʻe Noho, i hoʻi mai tātou i roto i te parau manaʻo nehenehe roa teie. Te parau ra Petero, Pauro ia tātou ē, mai te peu e fifi noa atu vau. E, ʻia nehenehe ʻia faʻahoʻi faʻahou mai terā taeaʻe i roto i te ʻāfaro mau, e au iāna, e au ia tātou ʻia paraparau i roto i te hōʻē manaʻo marū, haʻehaʻa, e faʻaturaraʻa i roto i te faʻahoʻiraʻa mai i te reira taʻata i roto i te ʻēʻa mau. E mau, ʻia parau anaʻe te parau nō te mau faʻatureraʻa, ʻaore rā te mau rēni arataʻiraʻa, te mau ture i roto o te ʻĒtārētia. Nā Ietu iho ā teie mau hiʻoraʻa i vaiiho mai. ʻIa nehenehe paʻi tātou e pāpū ai ē, te hōʻē taʻata tei faʻaoti e peʻe ʻōna ia Ietu, terā ia tōna auraʻa, ʻua riro mai ʻōna ei mero nō te ʻutuāfare o te ʻĒtārētia, nā roto i te pāpetitoraʻa. I te taime ʻōna e riro mai mero nō te tino o te Mesia, ʻua faʻaoti atoʻa ia ʻōna ē, e faʻaau ʻōna i tōna oraraʻa, ʻia au i te mau arataʻiraʻa tā te ʻĒtārētia e tiʻaturi ra, ʻia au i te arataʻiraʻa o te parau a te Atua. Teie rā te parau atoʻa ra Ietu ē, ʻua horoihia ʻoutou, ʻaita rā ʻoutou i hope i te mā. Terā tōna auraʻa, ʻua pāpetitohia tātou, e riro mai te mea ra i oti mai tō tātou pāpetitoraʻa, ʻua riro mai tātou e mau merahi, ʻaita. Tē vai riʻi noa ra hoʻi terā nātura topa i roto i te taʻata. Terā rā, ʻaita atoʻa rā te Atua e vaiiho noa i tāna ʻĒtārētia noa atu teie mau faʻanahoraʻa, e vaiiho i te ʻĒtārētia ʻia tupu ʻōna i roto i terā faito. Hōroʻa mai ra te Atua i te tahi mau rēni arataʻiraʻa, te taime e paruparu ai tō ʻoe taeaʻe, tō ʻoe tuahine, e aha te mau tītauraʻa e au ia tātou ʻia rave, nō te faʻaitoitoraʻa ānei, nō te paraparauraʻa ānei, nō te pureraʻa ānei, pēhea iāna, ʻia nehenehe tōna faʻaroʻo ʻia faʻaitoito faʻahouhia. Mai tā Pauro e parau ra, e pure te tahi nō te tahi, faʻaitoito te tahi i te tahi. I muri mai, ʻia tae te hōʻē taime, e ʻore ai ʻoia e hinaʻaro e faʻaau i tōna oraraʻa, ʻia au i te parau tāna i ʻēfue nei i te mahana i hōroʻa ai ʻoia i tōna oraraʻa i roto i te Mesia. Te reira taime, eʻita atoʻa te ʻĒtārētia e nehenehe e vaiiho noa iāna. E au ra i te ʻĒtārētia ʻia vaiiho iāna i tōna tiʻamāraʻa. Nō te mea te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, tē ora ra ia tātou i roto i te mea ʻo tā tātou e ʻēfue na, e nō te reira Ietu e parau ai ē, ʻia riro tā ʻoe ʻē ei ʻē. E nō te reira te ʻEpetito ra Ioane e parau ai ē, ʻia hapa-noa-hia atu ra te hōʻē o ʻoutou. Haʻamanaʻo e tiʻaturi ʻoutou i te Atua ra. ʻIa parau te ʻīrava ē, ʻia hapa-noa-hia atu, terā tōna auraʻa, e ʻere te mea hinaʻarohia. Nō te mea rā tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao hara, e ʻia tupu noa mai ra rā te tahi mau faʻanahoraʻa mai te huru, haʻamanaʻo ē tē vai ra te rāveʻa e pū i te Atua nō te faʻahoʻi mai ia tātou. ʻIa parau anaʻe hia te parau o te mau faʻatureraʻa i roto i te hōʻē pupu taʻata i roto i te ʻĒtārētia nei, mai te peu ʻaita terā mau faʻatureraʻa, eʻita te hōʻēraʻa e nehenehe e tupu, eʻita atoʻa te maitaʻiraʻa e nehenehe e ʻitehia i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, terā paʻi parau la pureté. E mai te peu ʻaita terā mau faʻatureraʻa, te mau faʻatureraʻa nā roto i te reo farāni, terā e parau discipline, discipline. Mai te peu ʻaita terā mau faʻatureraʻa, eʻita tātou e maitaʻi. Teie nei, i roto i te tātararaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia manaʻo, ʻia māramarama. I roto i te parau o te faʻatureraʻa, e au te aroha e ʻitehia i roto. E maha faito aroha tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i parau ra ia tātou. ʻA tahi roa, faʻaʻiteraʻa ia i terā here i roto i te taʻata tātaʻitahi. Te piti, ʻia nehenehe terā here o te Atua ʻia ʻitehia e te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao. E te toru, te faʻaʻiteraʻa ia terā here i roto i te ʻĒtārētia. E te maha, faʻaʻiteraʻa ia terā here tō tātou i roto i te Mesia. ʻUa tupu na terā mau ʻatiʻatiraʻa i roto i te parau nō te here, e ʻite tātou i te maitaʻiraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻia ʻore terā here e ʻitehia, e ʻite te hōʻēraʻa e tupu, e ʻita atoʻa tātou e nehenehe e ʻite te maitaʻi o te ʻĒtārētia. Terā parau e la pureté de l'Église. E ʻita. Tōna auraʻa, te taeaʻe Noho, i roto i te arataʻi roa haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau ra montrer l'amour pour la personne. ʻIa ʻite te taʻata ē, terā taʻata ē ʻua te here nei tātou iāna. Faʻaʻite atoʻa i te here i roto i teie nei ao. Faʻaʻite atoʻa i te here i roto i te ʻĒtārētia, e faʻaʻite atoʻa i tō tātou ʻatiraʻa here i roto i te Mesia. Mea nehenehe tā tātou parau i teie poʻipoʻi i roto i te parau nō te mau faʻatureraʻa. E, ʻoia mau. ʻIa hiʻo mai teie nei tātou i te parau nō te here o te Atua, ʻaore rā te aroha e au ia tātou ʻia faʻaʻohipa. Tē parau ra te puta ʻApotarupo ē, ʻo tāʻu i here, ʻo tāʻu ia e aʻo, e ʻo tāʻu ia e papaʻi. E, i te pinepineraʻa o te taime, e tē manaʻo nei paha tātou ē, tē parau nei e Atua aroha, te hōʻē Atua tē vaiiho noa i te taʻata ʻia rave mai tāna hinaʻaro. E ʻere roa atu te reira. Te manaʻo e vai ra, ʻia nehenehe tātou e ʻite, e parau tā tātou i parau nei i te ʻōmuaraʻa. E ʻeufe tā tātou i ʻeufe nei i te haʻamataraʻa. E mai te peu e ʻeufe tā tātou i ʻeufe na, tē parau ra te pāpaʻi tōhereta, e ara maitaʻi tā ʻoe i ʻeufe. Nehenehe, ʻia tae i te taime ʻoe e ʻōfati ai te mea o tā ʻoe i ʻeufe. Mea faufaʻa atoʻa ʻoe, ia ʻoe i haʻamanaʻo atoʻa ē, mai te peu noa atu ē, i roto i terā hora, tē manaʻo ra ʻoe i te ʻoe hinaʻaro e faʻaau faʻahou i tō ʻoe oraraʻa i terā mau rēni arataʻiraʻa. E au atoʻa ia i ʻimi i te rāveʻa, ʻia poihere i te aha, te roʻo o te Atua tā te ʻĒtārētia mau, nō te reira te ʻĒtārētia i haʻamauhia e te Atua, nō te amo i tōna roʻo. E mai te peu e tāmau ai te ora i roto i te hara, e ora noa ai vau i roto i te ʻĒtārētia, mai te mea rā, ʻaita te roʻo o te Atua e amo faʻahouhia e rā i niʻa, tē faʻaʻinohia ra rā te roʻo o te Atua. E nō te reira, e faʻaitoitohia ai te mau feiā i roto i te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe rātou e pāpū ē, tō rātou tere i roto i te ʻĒtārētia, nō te amo ia i te hanahana o te Atua i niʻa. E te taime noa atu ra e paruparu ai, e tē vai ra terā manaʻo e hoʻi mai, tei roto i terā manaʻo ra, e tē vai ra te manaʻo tātaʻi i muri mai. E te faʻahiahia ra o te haʻapiʻiraʻa tā Ietu i haʻapiʻi ra ia tātou i roto paʻi i te parau o te mau faʻatureraʻa, ʻia hapa noa atu. I roto i te Mataio te pene 19, mā vaʻu, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 15 e faʻaea te ʻīrava 20, tē parau ra paʻi mai te peu tē hapa ra ʻoe i terā taʻata, haere fārerei. Mai te peu ʻaita ʻōna e fārerei mai iā ʻoe, ʻa rave i te tahi ʻite. Mai te peu ʻaita hoʻi, ʻa rave i te ʻĒtārētia. E te reira te mea, mai te peu ʻaita, tē parau ra te ʻīrava e faʻariro atu iāna e terona. Faʻariro atu iāna e Etene. E terā te vāhi, e terā te mau taʻahiraʻa, tē au ia tātou ʻia rave i roto i te maitaʻiraʻa nō te tahi e nō te Atua. Nō reira, mea faufaʻa roa te parau o te mau faʻatureraʻa. E ʻia haere tātou nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma, terā ia parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio te pene 28, ʻīrava 19, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, faʻariro te mau taʻata atoʻa e pipi, pāpetito atu ia rātou i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi nō. ʻOia mau, e teie, e faʻaueraʻa teie nō roto mai te Fatu o te ora. E te tumu o te mau mea atoʻa. E tōna revaraʻa i niʻa i te raʻi, tei roto ā i te ata o te raʻi, hōroʻa mai ʻōna i teie faʻaueraʻa. E ʻere noa i te hōʻē parau, e tonoraʻa rā teie. Tē nā ʻō ra Ietu ē, teie nei, haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa e pipi i teie nei. I roto i terā parau tā Ietu e parau ra, tē ʻite ātea ra Ietu i te ʻohipa e vai ra. Nō te mea nā mua aʻe i tōna haereraʻa mai i te ao nei, tē parau ra Ietu ē, tē rahi nei te ʻahune. ʻUa ʻite Ietu ē, e ʻahune hopeʻa terā e tīaʻi mai ra. ʻUa ʻite Ietu ē, tē vai ra te mau taʻata ʻāʻau parau mau. I roto i terā ʻōtiʻa, i terā ʻōtiʻa, i terā ʻāpoʻo mataʻi, i terā ʻāpoʻo mataʻi. Tē vai ra tō rātou hinaʻaro i te ʻite i teie parau mau. E te parau i tā Ietu i parau i te Mataio pene 24, ʻīrava 14. Poro haerehia te ʻevaneria o te pātireia o te ao. ʻIa ʻite te mau fenua atoʻa te hopeʻa e hora i reira. Nō reira, te hōʻē teie, te manaʻonaʻoraʻa tā Ietu e vai ra i teie taime. Te faʻaararaʻa i te taʻata ē, te tuōraʻa i te taʻata ē, e tae mai te hopeʻa. E haʻamouhia teie ao, e riro rā te raʻi o tō tātou ia faʻaea. ʻO te pāhono atoʻa ra i terā manaʻo tō teie pāpā i niuniu mai, mai te peu ʻaita tātou e parau, nā vai e parau. E au ia tātou ʻia parau i te mau parau. Parau mau, ʻia parau anaʻe tātou, eʻita atoʻa hoʻi te ʻāʻau e fāriʻi, nō te mea ʻaita tātou e mātau i roto i terā huru oraraʻa. E au ra ia tātou ʻia parau. ʻEiaha rā tātou e taiā te parau, nō te mea nā te Atua te reira e haʻapaʻo mai terā mau taʻata i roto i te tahi mau manaʻo feiā ʻāriʻi. E ʻere ānei, e au ra ia tātou e faʻaʻite i teie parau mau, ʻeita tātou e nehenehe e tāpeʻa noa, nō te mea e riro tō rātou pohe nō tātou atoʻa ia. E ʻere ānei tā te Pīpīria e parau atoʻa, e au ia tātou ʻia faʻaara, ʻia piʻi te māʻitiraʻa, mai tā tāua hoʻi e parau ra te taeaʻe Noho, i roto ia ia tātou te māʻitiraʻa. E te ʻohipa ia tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaue ia tātou, ʻia faʻaʻitehia teie mau parau. Timoteo 2, te pene 4, te ʻīrava 2, e te ʻīrava 3, e te ʻīrava 4. Timoteo 2, te pene 4, te ʻīrava 2 faʻaʻite, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, e faʻaʻite hua ʻoe i te parau ʻia onoono maitaʻi i te hora au, e te hora au ʻore. E faʻaʻite hua i te hapa, e ʻō atu, e faʻaitoito atu mā te faʻaʻoromaʻi rahi, e mā te haʻapiʻi-maitaʻi-raʻa atu. Tē vai atu ra hoʻi te tau, e ʻore ai rātou e fāriʻi ai i te parau mau, nō te ʻānoenoe o tō rātou ra tariʻa, e haʻaputu rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou iho hinaʻaro. E fāriu ʻē hoʻi tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻa ʻōpaʻi atu ai te faʻaporou. Nō reira, ʻaita tātou e hiti maʻu ra i teie mahana, i te mea ʻia faʻaroʻo tātou i te mau taʻiraʻa parau mai te huru. Terā rā tē haʻamaitaʻi nei tātou i te Atua, nō te mea tē tupu nei te parau i pāpaʻihia. E te parau ra atu ʻāpōsetolo Pauro i ʻō nei ē, ʻia tae i te anotau hopeʻa. E parau i te mea, i te mea ʻore. Faʻaʻite i te hapa. Nō te aha, nō te mea, tē vai ra atu ra te tau. Eʻita te taʻata e ʻanaʻanatae faʻahou i te parau i pāpaʻihia. Eʻita rātou e tūruʻi faʻahou, eʻita rātou e tau faʻahou i tō rātou manaʻo i te mea i pāpaʻihia. Terā rā, e tūruʻi rātou i tō rātou manaʻo i tō rātou iho hinaʻaro. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia faʻatiʻaturihia tō rātou hinaʻaro ra te manaʻo o te Atua ia. Nō reira, e haʻamāuruuru te Atua nō te parau i pāpaʻihia. Fakatata paʻi e rātou paʻi te parau tā Isaia e parau ra, hōroʻa noa mai ʻoe, ʻia ʻoe haʻapaʻo i tā mātou māʻa, ʻia ʻoe haʻapaʻo i tō mātou ʻahu, nā mātou te reira. Tō ʻoe noa ra iʻoa, tē taʻa ra ia tātou te huru ā, ʻia hoʻi mai vau i roto i tā tāua parau, e pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te fā a Ietu, te faʻariroraʻa ia te taʻata ei pipi. ʻEiaha e faʻariro te taʻata ei mero nō te ʻĒtārētia, ei pipi rā te pipi, mea taʻa ʻē tōna parau. E riro mai ʻōna, e rave ʻohipa nā te Atua, e poro ʻōna i te ʻevaneria, e faʻaʻite ʻōna i te reira maitaʻi, e te reira te mea o tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou, tā te ʻApotarupo atoʻa e faʻahiti ra ia tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, nā te parau o nā merahi e toru, ʻia faʻaʻite tātou i teie parau rū, nō te mea tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia te taeaʻe Noho. ʻOia mau, ʻia parauhia te parau nō te mero ʻĒtārētia, e te parau nō te pipi, piti atoʻa ra mea faufaʻa. Nō te aha, nō te mea, ʻaita tātou e nehenehe e riro noa atoʻa mai ei pipi, mai te peu ʻaita tātou e ʻati i te tino o te Metia. Nō te mea tē parau ra Ietu, e ʻati mai ʻoutou iāʻu. E ʻia vai maitaʻi ā tāʻu parau i roto ia ʻoutou, ʻoia ia te hōroʻa i te hotu rahi. Nō reira, te taime tātou e riro ai ei mero nō te tino o te Metia, faʻariro-atoʻa-hia tātou ei pipi, terā tōna auraʻa, nō te tonoraʻa ia ia tātou, nō te haere faʻaara, mai teie taʻata i uruhia e te temoni, i roto i te Mareko i te pene 5. Te taime e parau atu ai te temoni ia Ietu, e aha tō ʻoe hinaʻaro iāʻu nei? E tē nā ʻō ra ʻōna mai terā ē, haere mai ra ʻoe e haʻamāuiui iāʻu. Nā tōna ʻaita. Teie nei, i muri mai te faʻaoraraʻahia te taʻata e pārahi e te temoni, e aha tā Ietu i parau iāna? Mareko i te pene 5 ʻīrava 17, tē parau ra te Pīpīria ē, ʻua parau atu ra ʻoia i taua taʻata i uruhia e te temoni. Haere ā faʻaʻite i tāʻu i rave nō ʻoe. Nō reira, te riroraʻa tātou ei mero nō te tino o te Metia, i riro atoʻa mai tātou ei pipi, nō te faʻaʻite i te ʻohipa tā te Metia i rave i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, haere ana e faʻaʻite i te mea tā te Atua i rave i roto i tō tātou oraraʻa. I te mahana i haere mai ʻōna e fārerei iāʻu, haere mai ʻōna i te ʻūputa o tōʻu fare, pātōtō i tōʻu ʻūputa fare, parau mai ia iāʻu ē, e parau tā ʻoe hinaʻaro ra e parau iā ʻoe. Teie nei, e aha tāna parau? Terā hoʻi ia tāna e faʻaʻite ē, ʻua hoʻo na vau iā ʻoe i te hoʻo rahi, ʻeiaha rā i te mea ʻino ʻore noa, i te toto taoʻa rahi ra o te Ariki. Terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. E ʻaita atu hoʻi e parau nō roto mai ia mātou, faʻaitoito anaʻe i te ʻimi i te Atua, ʻoi fātata mai ʻoia, nā mua ʻoia e hoʻi mai e ʻimi i te Atua. Terā ia parau tā Ietu i parau ra i roto i te Mataio i te pene 6 ʻīrava 33, mā tāna ra te ʻimi i te pātireia i te parau mau nāna ra. Te reira tā tātou fā i teie mahana. Nō reira, e pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua tuatāpapa mai tātou i niʻa i terā manaʻo Ietu, te upoʻo o te ʻĒtārētia, te mau faʻatere tāvini, te mau haʻapiʻiraʻa tumu, te mau faʻatureraʻa, e te parau e aha te fā te ʻĒtārētia, te pororaʻa i te ʻevaneria. Nō reira te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo piʻiraʻa nā ʻoe nō tātou i teie poʻipoʻi? E, nō niʻa iho paʻi i te manaʻo hopeʻa tō te haʻapiʻiraʻa tāpati, te ʻohipa i hōroʻahia mai i roto i te ʻĒtārētia. ʻUa haere mai na ʻo Eria i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, nō te faʻahoʻi i te ʻāʻau o te mau metua tāne, te mau metua vahine, tae roa te mau tamariʻi i te Atua ra. Te haʻamoriraʻa ia i tupu i niʻa i te mouʻa i Taremera. E tē nā ʻō ra te perofeta Marati ē, i roto i te pene 4, te ʻīrava 5, inaha e tono atu na vau i te perofeta Eria i ʻō atu na. ʻA tae atu hoʻi te mahana o Iehova e tāʻiri mai ai ʻoia i te fenua nei. E fafari ʻoia i te ʻāʻau o te mau metua i tā rātou mau tamariʻi, e te ʻāʻau o tā rātou mau tamariʻi i tō rātou mau metua, hoʻihoʻi atu ai rātou ia Iehova. ʻUa haere mai nei Ioane Pāpetito i roto i teie ao, te piti o te Eria, nō te faʻaara atoʻa i te taʻata i te parau, nō te hoʻiraʻa i te Atua ra. Nō te faʻaineine i te fārerei i tō tātou Atua. E te Eria hopeʻa, te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, maoti rā te ʻĒtārētia ia e haʻapaʻo ra i te ture a te Atua i te faʻaroʻo ia Ietu. E tā rātou ʻohipa e rave, hōʻē ïa mai tā Eria e rave nei i tōna tau. Te faʻaararaʻa i tō te ao ē, e haʻamouhia teie ao, eʻita teie ao e riro faʻahou e pārataito nō te taʻata. ʻUa riro rā teie ao e menema, nō te fāriʻi i te huaʻai a Atamu. Tē vai ra rā te hōʻē ao ʻāpī tā Petero i parau, tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī. Te vai mau ra hoʻi o te parau tiʻa i reira. I te mea hoʻi e mahana hopeʻa teie nō te hepetoma. ʻAita atu e piʻiraʻa i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua. ʻIa itoito ā i roto i te tiʻaturiraʻa. E hau atu ā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i roto i te mau miniti o te tau mure ʻore. Tā tātou e tomo atu nei, e hau atu ā i roto i te mau mahana hopeʻa. Vaiiho mai ia tātou i teie tau, tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tau ʻāpī. Terā, māuruuru maitaʻi, ʻo tā tātou atoʻa e hinaʻaro i te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou taeaʻe Tāvini Noho, tei pauro mai, mai te fenua Tuhaʻa Pae, ʻo tei haʻapaʻo i te mau ʻĒtārētia nō Tuhaʻa Pae, ʻo tei reva atu i Raromataʻi, fārerei i te mau fētiʻi, tā tātou e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi ia Noho tei faʻaoti, i haere mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei hepetoma, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoia i roto i tāna tāviniraʻa, nō reira nō tātou e faʻaroʻo mai nei, terā te parau nō tātou, tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ïa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi faʻahou mai te Atua ia tātou, e nāna e tīaʻi i tō tātou mau haereʻa. Nō reira, te taeaʻe Noho, nehenehe ānei ʻoe e faʻaoti i te tahi pure ʻāmui nō tātou i teie hora? Nā reira. Tō mātou Fatu, tō mātou Metua maitaʻi, māuruuru ā mātou ia ʻoe nō te fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou. Terā fānaʻo e tē vai ra te tau, e fānaʻoraʻa mure ʻore atu ā tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou. Māuruuru tō mātou Fatu, nō te mea ʻua faʻaʻite ʻoe ia mātou i teie poʻipoʻi ē, e tē vai ra te tāpura māʻa tā ʻoe i hōroʻa nō tā ʻoe mau tamariʻi. E tē vai ra te hōʻē faufaʻa rahi tā ʻoe i hōroʻa mai i tō mātou rima, maoti rā te faʻaineineraʻa i te mau taʻata atoʻa e ʻua haʻati ra ia mātou. ʻEiaha faʻahou nō terā mahana fānauraʻa nō tō mātou Fatu. Terā rā mahana rahi e fā mai ai ʻoia nā roto i te mau tau te rahi. Tē hinaʻaro nei mātou i te ani ia ʻoe, ʻia tāvaivo ā teie nei mau parau mau i roto i te ʻāʻau o tā ʻoe mau tamariʻi, i roto i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia haʻapārahihia i roto i te puna o tā ʻoe parau, ʻia nehenehe mātou e faʻaineinehia, ʻia nehenehe tō mātou reo ʻāmui ʻia tae i te hopeʻa. ʻIa tuō mātou ia ʻoe, haere mai tō mātou Fatu, haere mai tō mātou Ariʻi, e tīaʻi maoro noa na mātou ia ʻoe. Nō reira tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou i taua mahana ra ʻia vave mai. ʻUa hinaʻaro mātou e ʻite ia ʻoe, e ʻua hinaʻaro mātou e tuō ia ʻoe, mai te tuōhia ana i roto i te aroā nō Ierutarema. Nō reira tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi tā ʻoe mau tamariʻi i roto i te vāhi tā rātou i tiʻa ra. ʻIa nehenehe mātou ʻia ineine, nā mua aʻe te mau miniti moʻa o tō ʻoe ra tāpati e tae mai. Tā mātou ïa pure, ʻia vai mai te hau e te mana o te tau mure ʻore nei mātou, i teie mahana, e ʻa tau e hiti noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.